Anyway, happy fiesta sa mga silibrekan sa indang kapiestahan. Sa mga may kumpleanyo man, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga aragom na masilibrekan sa indang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa indo. Sana pirming magdanay an lipotok na pagkaminarootan kan mag-aragom. Sa lado technical, ansa ko yung mga partner, digdi si Joanner De Villa, Engineer Abby Lindon Toralio, ansa mong chief technician. Ansa to yung maskuladong PhD naman sa transmitter site, Jimmy Guanzon. Digdi si Jimmy or si Aldrina Orlanda. Sa opisina, yan man si Ma'am Kayla Ligasyon. Ang sige sa ng sexy, sige panggayo. Sa mga nakatutok mo niyan sa Facebook, live kan RP NDCKI, good morning. Sa mga nakatutok sa mga transistor radio, sa gabos na inaabot kan sa moyang signal, good morning. Sa mga urulay baga sa survey, kung po ang mga namamayagpag sa probinsya po ng Camarines Sur o sa kargong gobernador, intirong namamayagpag. Ini pong si Luigi Villaferte, panalo sa pulso ng mga taga Camarines Sur. Si gubernatorial aspirant Luigi Villaferte, matapos na manguna ini po sa ginibong online survey kan sarong grupo na Bicol Politics kan nakalis na Abril 23 hasta 30 ngunya na taon. Sa nagluwas na resulta, linampaso ni Luigi nin 73.49%. Sa iya pong mga kalaban, lalo na po si dating Congressman Rolando Andaya Jr. na nakakuasa na po nin 14.16%. Uy, ano na tayo? Grabe pala ng baya, ano? Intirong pinaalpugan ni Luigi Villaferte ang hausyawon man na si Nunoy Andaya. Kaya kadakol pong maray ugma, nagurukyaw sa kaugma ng mga supporters kan mga Villaferte. Ninulita sigun sa inda, magiging tuloy-tuloy pa rin ang mga serbisyo at mga programang kanilang matatanggap. Ayon po sa kanila, hindi umano nila pipilitin or hindi nila pipiliin ang mga politikong maisog. Yan baga si Andaya, gusto permina sa ng mandadali. Kaya anggot ang mga botanti sa Camarines Sur sa aarog kayo ng klaseng politiko o kandidato. Ang mga basaguliro asin garo mayo ng respeto sa kapwa, lalo na sa mga kasaraditan. Kaya gusto po kan mga taga Camarines Sur dumansinda sa hubin. Bagong bago. Ayan, bagong bago. Ngunit kitang-kita na ang sipag at pagmamalasakit sa mga taga Camarines Sur. Batang-bata pa pero nahiling na sa iya po, kay Luigi Villaferte, ang pagiging maabilidad. Maray magtara madunong. May magagayo ng plataforma de gobyerno, programa asin plano na makatabang po sa Camarines Sur asin sa mga namamanwaan ng orog na sa mga tios na pamilya. Sa kamayong ibang qualified sa pwestong iyan, kundi si Luigi Villaferte, sa totoo lang.
Kaya sabi kan ibang mga supporters, good luck and God bless you, Governor Luigi Villafuerte as a governor in Camarines Sur. Sabi man kan iba, I'm happy that you are setting a great example for us to follow, especially to younger generations. God bless you. Kaya sabi kan iba, good job and congrats in advance na da. Governor Luigi Villafuerte. Sabi kan iba, will always remember your kindness and support. Thank you very much. Nangorog na po ang kaperting serbisyo, kan kaperting medical assistance. Na ang headquarters kayan sa di patinggayo sa Iriga City. Kadakol na natatabangan sa Iriga, sa bilog na Rinconada area. Agko pasad to. Bilog na probinsya ang natatabangan. Kaya si Nonoy Nandaya makulog ng payo kay ni. Pigpaparagargalyita pati kay ni na in-endorse man da siya ni BP Leni Robredo. Kaya dapat da siyang iboto. Ngik mo. Kan in-interview po si President Leni Robredo. Ayo kayan masunod na presidente, sabi kan mga Bicolano. Kung ano ang masasabi niya na intirong babalangibog ni Nonoy Nandaya na siyang pig-endorse ni Leni Robredo na iyo mandaan katim bot sabihon na kung baga sa iyo man ang matrabaho para kay Leni. Ay sabi ni Leni, kung dapat iboto ngayon sa yung in-endorse mo. Ay, nangingiring ako kayan. Pag yan ngayon inaapot sa kuya kan mga tao, tapig-endorse ko si Nonoy Andaya, saka ang grupo ninda. Ay, nangingiri daw ngayon ko kaya na sindang iboto. Nangingiring ngayon kong maray kayan. Tabak ko man niya ang nangangolog na pig-endorse ko na ngayon ang grupo na anduyog na ini ni Andaya. Iyon iboto kan mga Bicolano, kan mga taga Camarines Sur, bako ngayong araw kaya. Ang pagboto ngaya, ang eleksyon niya, bako ni sa pagtabang sa nakan kandidato, kundi aramon ang track records kan lambang kandidato. Aramon ang mga kwalifikasyon, mga accomplishment. Saka ang record, number 1 po. Ninda? Ano ang karakter kan mga ini? Anong pagkatao kan mga ini? Ano man ang naharaman kain mga ini kan sinda nakaturukaw sa indang pwesto. Ano man ang paghiling ka ni sa mga bisinos ninda, pantay-pantay o may mga kinikilingan o may mga pinapaboran. Ipadangog ko sa indo, ining sabi ni, ining interview ki Leni Robredo daw, na nangingiri siya. Pag may mga nagaw-unga-unga sa iyang mga media or daw ibang tao, kung dapat ngayang si grupo ni Nonoy Andayang in-endorse niya, iyon ang sa kuya, kung garo magataon na ning dakulang papel sa endorsement. Tama na nasabihon na nayaon ako sa team niya, pero para sabihon na botohan nindo siya dahil ako ang nag-endorse, ay hindi ko sala. Pero kontra sa pagtubod, sala baga sasabihin mo, botohan nindo sinda dahil sita ang manok ko. Pero nangingiri ako kaya magdawag. Kaya pag hinahapot ako kung ine-endorse ko ni, pero may kung sinasabi ko, pwede pa na kami sa sarong team. Araw ka na ang accomplishment niya. Iyo po. Pero itong pag hinahapot ako kung ine-endorse ko sa araw ka niyo, pero po ko sa simbabon. Dahil sa lingkod ang eleksyon na ko man araw ka. Ang eleksyon baga pa ko pagtabang sa kandidato. Pero ang eleksyon, pagpili, kung sisa ang gusto mo, magrepresentar sa imo. Yan. Yan po, malinaw. Kaya makulog na naman ang Yopa Pops ni Nonoy Nandaya. Nangingiri siya. Kan mga hapot kan na media kung dapat na iboto ka. Tapos yan,
Ikang in-endorse. Ay, nangingiri daw ngayon ko kaya. Kaya ang grupo po ni Luigi Villaperte, solido ang suporta kay VP Leni Robredo for President. Maray penta sigurado ka. Naan ribu-ribong mga supporters kan Team 1 Kamsur, VP Leni talaga ang susuportaran. Hayag-hayagan na ikinakampanya ni Luigi Villaperte na ang next president ta ngayon dapat suportaran. Asin malasakitan ta pag magkulgan tang iburuto kan mga taga-Camarines Sur, VP Leni Robredo. Next president Bicolana. Grabe pasupog na naman kani si Nonoy. Mismong si President Leni Robredo nangingirida siya. Sabi ni VP Leni, sa kuya, garo magahabo kung tawaning dakulang papel si endorsement. Tama nang yung sabiyon na yaon ako sa team niya. Pero para sabiyon na butuhan nindo siya dahil ako ang nag-i-endorse. Sa hiling ko garo ngay sala. Garo kontra sa pagtubod ni VP Leni yan. Garo nangingiri ako. Isa yung mga kaninday mangingiring sa mga tattoo pa lang. Ako nga nagitirindugan ang barahibo ko. Ay si VP Leni pata babae, ay nangingiri daw ngayon ako. Yan ang naging payag po ni presidential aspirant pag-abot sa mga kaputan, sa mga kandidato na sa iya pong inendorse. Nangingiri daw ngayon ako. Garo na sana, kulang sumpay. Nangingiri daw ngayon ako, tayo na ipang inendorse ko. Ay, makulog ang payaw na naman ganin ni Nonoy. Siyempre kaya, taang namamayo kang anduyog bagadigdiyo sa probinsya si Nonoy Nandaya. Nanauman anduyog na inining ID. Last election, sasabi anduyugan, andulag bagang nangyari. Hawain man ang anduyog mo sa mga tao. Uy, Diyos ko. Puro sa naman inihawsyaw. Tapos na ano pa sa Malampaya pan scam. Ay, inda ko, nagsarabit pa ng pangaran. Pirang beses pati ining nasabit man sa karibukan. Sige ang ano ba kani kaya? Alimpasay. Saka ito sanang mga ginibuang kaning araw kan itong garo tinitiklok na empleyado gayto dyan sa Kapitolyo kang panahon. May mga piragsakyada pa ni dyan na gwardiya baga. Sa sarong rice mill sa piling gusto pang pagparauuraga. Ay masakit ang araw kaning politiko, araw kaning kandidatong iluklok sa pwesto po. Baka magparapang urag sana ni sa mga taga-Camarines. Makairak sa tuya. Taan na katuyan po ni VP Leni, ang tapat na gobyerno, kaya dapat ang ibotokan mga tao, mga mayong mantsa, mayong bahid ng kung anong kabulastugan, kung anong kasusupgan na ipinailing sa publiko. Hindi porkit kanyang ini-endorse or kanyang in-endorse ay dapat nang iboto. Sabi ni VP Leni, garo nangingiri ako. Kaya makulog ang iyo papaps na naman gani. Ninunoy na andaya. Umakindigdi po sa Rinconada area. Garo man sana yan na dapat daw ngayong iboto si Madel. Ay, garo daw nangingiri ako. Kaya si Mix Villaperte po baga, opisyal na kandidato kan pagka-congressman sa Rinconada. Sa mga survey, kan Pulse Asia survey, kung ano-ano pang grupo, intiro man namamayagpag sa survey.
Dahil ang mga ang mga taga-Rinconada, sabi ninda, payaba ming mix. Ika ang tunay na nagpapayaba ka na mo. Matuod na nagpapayaba ka na mo. Matuod na migserbi ka na mo sa Rinconada area. Haros gabos na sektor. Padangat si Mix Villaperte. Iyo pati mismo ang nagkakarampanya na Mix Villaperte na ang sa tuya ngayong next congressman sa Rinconada, tayo ang sa tuyang suportara na siniboto sa maabot May 9 na eleksyon. Madali na pati. Pizza, ano na ngunyan? Pizza 3. Uy, pirang turog na sana, ano? Eleksyon na. Nahiling man po kaya ang magagaya na programa ni Mix Villaperte sa Rinconada, sa Kamsur, na talagang tunay ang serbisyo. Sa Kataga-Iriga na po siya. Ano pa? Neighborta na siya sa Iriga, Rinconada. May dakulao ng pagkakataon na ang mga katuyuhan ta personal ta nang maidudulok sa iya. Welcome ka mo sa iyang residensya sa San Agustin, Iriga City. Sabi ni Gob Migs, invited ko kayo lahat. Yan. Na kung may kailangan kayo sa akin, punta lang kayo dyan sa bahay niya. Welcome na welcome kayong lahat. Sabi niya. Kaya, aber daw, tarisipin tangon ang report, Halik Philip. Ako mga mindis. Bicol Connection Report. Yan po sa linya si Karundang Philip Baracena alias DJ Pogi. Alias DJ Pogi, maray na ramrag ka ni mo, ilaog mo. Salamat, Tabi Karandang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Dahil nagtutubod sa kuhan para gabot ninyo po na dentista digdi sa Banuan Kanbuhi na ipapagabot ko na sulo-sulo kong ngipon. Ay, pang munta, paano na, maanang gayang pang ano nga, pang ano-ano, pang rurangit. Ganing din magparadudahan. Ay, kakain tagaro kakain bagong mamundag na umboy na aki. Taan mga bagong mamundag na umboy, bagamayo pang ipon. Itong nagtutubo-tubo ba Oo. Papakonsuelo lang kita ngunyan na pagkaga. Saan ibang mga kandidato sabi ngunyan Karondang Joey, nai-stress na. Stress na, lalo na itong namamating dadaraogon. Stress na yan. Saka mamalisyahan mo, duwang aldaw baga holiday. Kung kasudma sa kangunyan, mga butante, mayong holiday. Ang mga kandidato baga, dawa holiday na, sige pan relibot. Lalo na ang mga butante, dahil nag-holiday. Nag-uuyam na pati kan ibang mga soundtrack, taan iba, malinaw, an iba, nagkukudo-kudo, an iba man, abang luya, so driver sa nang nakakadangog. An iba man, putol-putol ang mga jingle. Kaya, pag may mga nagkasarabay-sabay na mga soundtrack, nagkakansa sarong karinderiya, ikanya-kanyang patanog, nag-uyam na bagangan ako. Saka dahil mo naman maintindihan na kanta-kan ibabagang mga soundtrack. Baka kulang man si Binayad. Yung sa nagdibo. Yung gayo ka. Siguro, pakuro ko tuon. pag ang bayad maray man ang resulta, kan jingle. Malinaw man ang tanog. Pero kung korespot ang politiko, may balansi pang mga sobra sa kabanga, ay siyempre, an sa iya man na jingle sa kabanga asan ang quality. Saka ang gigibon mag ganitong jingle na makulog sa talinga. Makulog sa talinga. Maray nga kayo ni, pakuro ko doon na background. Maski nga sa pagbayad sa pag-gibo kang jingle. Dahil tul-tul ka ulang ang kandidato ini. Kaya ano ba, naririsa na dyan na so mayong gayong ibabayad sa jingle, pati ang jingle, iba man ang tanog. O isa ka duman sa mga announcer na kung sisay-isay na sa naman ang pigpapara merensyono sa pangaran niya, nakalaban nindang mga announcer man,
Iyan ang mapadaog sa mga pigsusuportaran nindang mga kandidato. Ayo, ta sinda-sinda na sa naman sigan iriwan. Iyo baga, nagsupog na sa iri pati na Makanuso. puro kaputikan man pati ang pigpaparataram, lalo na ni yung ano yan, jumbo bibong yan, ang puro mang kaputikan ang pigpaparangaw ka punyita man na yan. No comment ako dyan. Iyo baga, buisit man na yan na, yan ang mapadaog sa mga among niya, na mga politiko, puro kahumbugan, kahusyawan, asin kaputikan, asin kayabangan, asin mga fake news man ang pigpaparadaldal kan masimot na iton. Sadi iriga, tagasari daw iton masimot na iton. Nasubraman ang haw-haw kan punyitang iton. Maray ka yan, pasantik. Garo baga itong kayang-kaya niya makipagbuntalan, ano? Tasigin pangangat, makipagbuntalan. Maray ka na raw naman kita tayo digo. Masimot niya nga na kung adi, sobraman ang isog kading punyitang adi ah. Siging pangangat ng bugtian daw, as isa-isa na sana gustong angato na magbugtian yung masimot nga niya kung kondinadong adi ah. Masimot nga na kung adi, sobrang isog kading punyitang niya kung adi Ano ah. yan naging taga-radyo pa man, naging tao. Hulay ko niya ako kan empleyado sito na lokal na gobyerno. Sige nga sa radyo. Bako bagang trabaho niya dyan sa gobyerno lokal ang atupagong kading masimot na adi ah. Takon si pigpaparangaranan dyan ng mga announcer da sa programa kadi. Ang bira. Payo Una, pagin mo sa pero buhay. mayo man ading ano, kumbaga sa ano, dang respeto sa kapwa broadcaster. Kung si ano-ano na sana pating pigpaparataram na kaputikan. Mayo magin mo sa buhay na taga-radyo. Inuti lang araw kan kaya mapadaog sa mga among niyang politiko na nagkakarandidato mo niyan. Pag-aarog na kayo ng mga taga-radyo, talagang pati ang mga paradago. Ano yan? Announcer talaga. Takon KBP yan, di tatausin da kan good man. Anong apot yan? Code of Ethics. Code of Ethics. Na dapat da ika mga sta o man komentaryo sa kapwa mo broadcaster. Lalo na kung kaputikan sa naman ang idadaldal mo. Siguro ni bako man yung KBP anong apot yan? KBP accredited o license. Ayo mag-guide niyo dahil mag-guide niyo nag-aaram sa Code of Ethics kan broadcast. Ining masimot nga na kung ano daw as isa na sa nabaga-angaton ng suntukan. Ano yan, dakulang lalaki yan, tagaro baga Oragon, siging pangangat ng magborontulan da. Sa parehas mo man dyan ang lagkaw? Ay, lintian kung sa suruntukan man sana nandig pala. Kaya kan pala nandig pa unra ni Joey. Waga na ano, dan bako man Code of Ethics. Code Tata- of Ethics. Oo, Ang bira. masakit. Mayo na gawin ibang pwedeng komentaryo. Sobrang iso, kamakon mong may sarong broadcaster na ang mga barabas da o biguti to, barabas da, may nakaistoryaman ako, isasangsang da sa lalamunan o sa nguso, kan sarong broadcaster. Grabe bagang iso. Tapos magsuntukan da sinta sa plaza. Eh grabe man na isog niya ako kaning broadcaster man ini. Masimot bagang anak ko. Sobrang isog duman ka. sa mas batiw kaya duman sa si Roma. Dahil lamang niya ako nag-aarog kay Manager Melvin na sobrang buot. Sobrang pagka-professional pa magprograma. Yan. Malat pinagkunyan bagayan sa San Isidro, persona non grata. Ay talagang maraot ang ugali. Kung ini, pinagdeklarang persona ng grata dyan sa San Isidro, Iriga City, ni punong barangay Garrett. Ano yan? Nerinyo. O amakon mo yan. Pag dineklara kang persona ng grata, inutil kang tao. Makang respeto sa kagarong. Makang galang. O tapos iyo pang kinaang broadcaster kan ibang mga politiko na magparaay niya. Iyan na niya ko ang mapadaog sa mga kandidatong sinusuporta ng kani sa programa niya. Saka kung isa-isa ang mga broadcaster ang pigpapara banggit sa programa niya na kung ano-anong kaputika na isyong pigbabatikal. Sa kasiging pangangat suntukan ading punyitang adi ah. Masimot bagang anak ko adi ah.
Siguro nga nako adi sobra kadakulong lalaki, mas kulado gayud yun ako adi ta. Ay, mga garo, ilipantan pag-una sa hawak. Oo, ta sige ang pangangat ning suntukan ading masimot na adi Nga nako. Baka halunod sila yan in baraka. Pag nag-duwan siya sa si Roma, maglagoy-lagoy Amakon mo, siya. gusto na makisuntukan saro-saro, inot mo na daaki pa ding dun hugo. Kanya ako lang isog kading masimot na di Baka kung nakakakanman yan in kunyan, itong Viagra. Baka kipading dun pa lang sa sorontukan ninda, magkaabo na siya. O kipapajing pa, kibini. Pambihirang Ako buhay dahil yan, ako kaya- ta, bako mang kuntod sa pagkikipag-iwal. Okay, nigilaban ki ba ni Pacquiao? Pambihirang kung narog. Kita nga ning taga-Iriga, abang bubuo ta, ano ni, dayo sa namang gayud ning announcer na inidigdi sa Iriga, abang isog. Garo kita nang gustong, daog-daogon sa adi kading masimot nga na kong adi. Nakita haloy na kita sa adi Iriga naka-star. Kita na ang gustong pagpara, dadaog-daogon kading masimot niya akong announcer na adi dyan, sa adi. Iriga. Amaka ko parang angat ng, sige ang pangangat suntukan. Masimot nga na ako adi, kipading dun pa sa nga nako, baka magkadudulag na ading masimot na adi Kung buhay si Defonto David Duliano, nang masimot yan. Nang masimot niya. Pambihirang narog kaya na ibang mga pag-iriba karon ng Joey talagang pati para dagog masusuya. Ay, ata sabi ko na nga, amo yan magpadaog sa mga politikong pigpapara kiton, pigpapara susurog, saka pigpapara babaton. Oo, mayon ang ibang napipiling komentaryon. Pati sa kaya nang pinipili pag-aarob na tayo. Pero may Garo sakuneo. baga nga niya ako, dayo di sa Iriga, ang mga announcer yung mga taga-Iriga, garo yun ang gustong daog-daogon. Tapi ko para angat pating suruntukan, makaandang isog. Malang isog niya ako kadi, announcer na adi. Jumbo bibong ini. Baka may pagkakunyan man yan itong Baka makamati ning sarong talingan ni yung puniti, baka makadudulag ni. may pagka muron. Dahil pwedeng pagparadaog-daogon yan mga yaon digding announcer sa Iriga, ang haloy ng mga naka-Eristar. Kung dayo siya naman siya digdiyo, tapos kita nang pasusurin dirong kading masimot na adi. Tsaka ang mga taga-irigang mga Lang bubuot misadi, mga taga-Irigang mga announcer. Bago kaming arog mong kung ano-anong kaputikan, pigpapararaburab mo yung masimot kasi itong programa mo. Sa kalamang isog, diba? Tuntukan doy. Kipading dun, laban sa emo. Ako dahi ko taod sa suntukan. Kurudutan, pwede pa. Pero dahi ko, tabago kong paraiwal. Julinan, tapos kutisan. Oo. Maray ka, nilabas sa Julinan, kutisan. Oo, maray sa emo, magjulinan na sana o magkutisan o mag Oo. ano to. Kaya minsan nagluluyan pagtubot sa mga arog kay ning Naririsang maraymang kaya na sobrama na ang pagkahambugon. Saka siging pangangat ning kung ano-ano na sana. garo pala nitong sabi kan ibang mga nakulat kapiling. Kapiling mo doy. Kung sisay-isay ka naman doy. Kung sisay-isay Ayaw, para ano tira ito mo eh. sa radyo mo. Ni palabi-labi doy. Dahil pakalabi-labi doy, ta si Kagawad Itzel, kinasawang Canada. Amakon mo Saka, kayo. para ano yan, pang-angat ka, makanusya. Makanos, magparapangangat, saka magparapangisog sa radyo. Kung si-isay na sa ng announcer ang pigpaparasabit mo dyan sa programa mong masimuti ka. Taday ta ka nga ni Bistado, saka
Dahil ko pa ni nahiling sa personal. Ako nga ni, niya ako grabing isog ka ni, tas sige pang-angat suntukan. May mga katribo. Tiyan. May mga katribo ngayon, karon ng Joey. May mga katribo, kapederasyon manggayod ning masimot na adi. Pag surunto ka na, sabay taralikuda. Sige manggayod kayo linig-linig, masimot na iton. Na gusto niyang sabihin, siya ang marina broadcaster sa Rinconada. Baka mahilig sa batag. Gusto kayo pagpara ka kanon, batag. Baka gusto ka ni pagpara pagkakano ng regaluan batag. Oy, ano dyan ang barita sa buhi? Interview na si Mayor Lacoste. Digdi sa buhi. Kuk na sabi nga ni kayan, sport ang laban. Bakong araw ka, para sabi mo yan. Iyo, digdi man, iba man niya ako ang digdi. Digdi, mga politiko, dawa magkaralaban, mayo kang madangog ng mga araw kaya na Iyo baga. arangatan. Digdi, abang isog ang announcer na ini digdi sa Iriga. Ano yan, bako magayon taga-Irigas? Gusto nang pagparangaton sa mga taga-Rinconadang medyang buruntulan da. Lang isog. Nakakunya niyan, taga Davao. Taga Davao ni, kaya pala may isog. Pero digdi sabi karon na nga Joey sa banuan ka na buhi. Pagabot sa dalagan ka na politika, ang mga kandidato digdi piglalatag sa naso sa indang mga advokasya, mga programa aning mabinsira na mga butante. Pero so kung ano-anong madadangog mo na kontra sa mga kalaban, both side, mayo karigding madadangog sa banwaan ka na buhi. Amakon mong saro sa kaputikan kang announcer na ni si Sal Jr. Daa, ang sinusuportara na presidente, si Bongbong Marcos. Alam mo ng kaputikan niyang kayan? Naggigibunin sa diri niyang istorya. Grabe nga ning mga raot. Bako sa ng politiko ang gustong raoton, kundi pati mga broadcaster. Nagigibunin fake news. Kaya si Congressman Sal, nag-react ka ito na kaputikan, panraraot, saka mayong katotohanan ng pinapaalis nga ho sa barita kaning announcer na ini. Maraykan, dalawang duman sa Masbatik. Kaya, talagang suportadong presidente kan Portono family, bipili ni Robredo for president. Tamo yan ang matuod. Oo, sa dating congressman Sal Portono Bagayan, mga tunay na liberal. Palibasa, nag-post man ka ini yung picture na ini ni Sal Jr. katahid si Bongbong Marcos na ang kaputikan man sa naginibo pa sa social media. Kaibanan da ka ini dyan? Sa Para estasyon pala kaibahan. Iyon ang pikso suportaran. masakit. Dahil magparapalawas ko ta na ng mga fake news. Tadya na orag ang mga tao. Lalo ng eleksyon bagangon yan. Pati sa mga supporters ni Sal Jr. naangkot sa announcer na nita, kaputi ikon man nga kan announcer man nga ini. Pero biskado Leni Robredo nga ang presidente mi. Lalo na nga ang Portono family. Taga nabuha man yan. Ay, kaya daw. Masakit. Biskado ko yan. Ano sa arab na kaya? Masakit yan. Nagarokan panahon. Nag-iribanan pa kami sa Congress. Nagduman pa kami kay former Congressman Sal Portono. Kaibanan mi yan. Oh. Taga na buong announcer na yan. Ano sa arab na yan kaya? Nataan pa nga ni kaming pang-snack. Pandagdag sa pamasahe. Pagtutukdan man yan kay itong siging pangangat. Ay, masakit yan. Pag nadara ka sa sala, pati ka, mali ka na. Dahil mo na yun mababawi. Pero ka man dyan na kaya nagkalulo. Yung gayo Kansa ka. mo mga pag-iriba. Yung gayo ka. So, initabi karon ng Joey na sa kuyang mga heras na informasyon na nakaka-high blood ang mga araw kayan na pag-iriba ta sa profesyon.
Oy, good Ay, morning, hindi. Bako po yung kaibanan sa profesyon. Tigni ni garo pala si San Pedro. O si Isay ang ano? Si Isay ang babaratian mo, idol. Good morning kay Kapitan Bong Nieva kana Barangay Lourdes digdi sa Banuan kan Buhi. And siyempre kay Vice Mayor Jopred Balagos. Good morning. Saka kay dating Alkalde Rela Coste. Good morning. Kumusta sinda? Kunyan-kunyan na. Sibot-sibot man maski si dating Alkalde Rela Coste. Halos gabos naman si ribot nun yan ang mga kandidato ka talagang hininan panahon ani pangani palanday na nakakapag house to house. Sabi kan ibang mga kandidatong nataulay ko digdi sa Banuan kan Buhi. So hali digdi sa Banuan kan Buhi ni man si Philip Barasena, RPN Radio Ronda. Salamat. Bicol Connection Report. Salamat na maray sa report na yan, Karondang Philip Barasena. Ay, good morning dyan sa Bula, Camarines Sur. Sa Team 1 Bula, sa panginginot ni Mayor Migay Ibasco. Ang aki niya, running mate niya for Vice Mayor Nonoy Ibasco Jr. Siring man po si Kagawad Greg Puntanal, good morning. Namumundo da siya pirang aldaw na sa nang eleksyon, alagad sa mga direktang agko pagkaisi ka pagbaklas ka mga tarpulin niya. Buko man dang basyan ka pangganahan, yadakol na tarpulin, lugod, main tindihan nyo usad na basyan ka banwaan na elektorado, ya kapasidad kausad na nag-opreser kin serbisyo sa banwaan. Sa totoo lang, bako maning mga jingle sa mga tarpulin ang basyan kan pagpili ta sa mga kandidato. Ang mga track records as in qualification, character kan mga kandidato, accomplishment an sa tuyang basihan. Bako ang magagayo ng mga political jingle or tarpulin na mga padara ko lang bako po yan ang basyan. Ani bangani man ang mga turo-try-duron man, siging pambaraklas kan na mga tarpulin kan ibang mga kandidato. Ya ginagastusan man po ito. Ang tarpulin po or political jingle, usad sa naman sa mga materialis na mabayad sana ka mga elektorado kung sa irisayan mga nagkaka-aspirar, mga kandidato. Kundi kung tarpulin pa sa nga ni apektado na ang iba, respetado man niyang kan ibang mga ano na aliunindo kung naalibadbarang ka mo. Tatibaad ikadaog pa ninyo. Diba? Pero sabi ni Kagawad Greg Puntanal, ang mga tarpulin niya, bako man niyang basihan. Sa totoo lang po, si Secretary to the Mayor Greg Puntanal, saro sa kwalipikadong aspirant for councilor dyan sa Banuan Kambula. Maray ang tinapusan, professional, maray ang track records, kwalipikado, nagserbi ng punong barangay, naging ABC President pa. Secretary to the Mayor, maray mag-ibo ng mga communication letter, maray tatao sa legal matters, nag-eskwelang law. Kaya basihan kan pagpili, kan tultul na kandidato na mig-survey. Itong may mga nahaman, may naginibo na, may mga ginigibo pa, asin may gigibohon pa. Okay, good morning sa masunod na Councilor Cambola, Greg Puntanal. Noy, mag-commercial daw kita ta. Napado ka na ko ha. Sabi daw, ilaw ko muna ng mga commercial ko digdi. Si Luigi handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. Mga kahimanwakan kamsur. Si Luigi handa nang magserbi. Nalibot niya gabos na barangay. Si Luigi handa nang
magsilbi. Kaya maasenso na sa tuyang buhay. Si Luigi handa na magsilbi. Hey! Luigi, Luigi! Si Luigi handa na magsilbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. This political ads paid for and by Friends of Luigi Villafuerte, National Highway, Cadlan, Pili, Camarines Sur. Yung iba sabi ko nada, makakaarog pa sa iya. Robado ng serbisyo, kaya kita na maasenso. Mabilis serbisyo, Rinconada. Mix serbisyo, Rinconada. Mig Serbisyo sa Rinconada, Congressman Migs Villafuerte. This political ads paid for and by Friends of Migs Villafuerte, San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ako po si Gringo Nasa. Itinatag natin ang school feeding program. Palalawakin natin ito upang ang pagkain para sa feeding program ay magmumula sa produkto ng ating magsasaka na may garantiyang bibilhin ng ating gobyerno. Automatic na pagbaba ng buwis sa langis at pagsugpo sa smuggling ay ating ipatutupad. Self-sufficiency sa bawat bayan ang magbibigay ng trabaho para sa lahat. Ringo Nasan po, number 33 sa Senado. Political ads paid for by Ringo Nasa 901 Paragon Plaza, Mandaluyong City. Berto po, nagsasaka para mapakain ng pamilya. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Rina po, contractual worker sa fast food. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Ako si Nila, labandera, nagsisika para sa pag-aaral ng mga anak. Sa darating na halalan, huwag niyo akong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Sa halalan, huwag natin sila kalimutan. Paalala ng Ad Standards Council, Ad Foundation, KBP at ng himpilang ito. Pakinggan po natin si Mang June, isang taxi driver na nagkaroon ng katarata. Pag ko tumitingin, palipat-lipat yung yung itim na sa mga mata ko. Naka-apekto po ba sa pag-drive nyo? Napapasin ko, pag ako nagdadrive, namumula yung aking mata. Pulang-pula, lumalabo ang mata ko. So, nang nag-take ka na ng iBerry, may pagbabago po ba? Yung gumamit ako ng iBerry, pagbumula ng aking mata. Ah, okay. Nawala po yung mga itim-itim, lumilaw yung aking mga mata. Kumusta na ang pag-drive mo? Pagdadrive ko po, maayos naman po. Di na po nagbalik yung dating malabas na mga itim, mga pula. Luminaw po ang aking mata. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin malain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Hulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Mayor Simpulan, subok na matibay. Ang nabwa umasenso dahil sa kanyang talento. Dedikado, may puso sa kanyang trabaho. Kay Mayor Simpulan, patuloy na lalaban. Magkaisa o nabwa, isimbulan.
o nabwa, isimbulan tayo, subok na sa serbisyo. Ang nabwa, asensado, serbisyo, simbulan, pagpatuloy ang pag-asenso. Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan, Attorney Fer Sembulan. Sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko, sana po siya ang mayor ko. Walang iba kundi siya lang, Attorney Fer Sembulan. This political ads is paid for by Mayor Fer Sembulan, Nabwa, Camarines Sur. Pai! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na daon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man. 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Ano bang mga i-deliver ni Nognog sa Senado? Di-deliver ni Binay? Karanasan niya bilang human rights lawyer. Yung malasakit niya sa mga OFWs na tinulungan niyang makauwi. Yung kakayahan ni Binay mag-deliver ng mga serbisyo nung mayor siya. Pati yung mga nagawa niyang pabahay bilang housing czar. Yan ang mga dadalhin sa Senado ni Binay. May nagawa na, may magagawa pa. Binay for Senator, 11 sa balota. Political ad paid for and by Una, 117 Rada Street, Makati. Hello! Ako po si Congresswoman Joe Fortuno, nalistado sa pangalan Teacher Joe. Ako po nagpapasalamat sa pagpaunra nindos ako na makapagserbisyo sa ika-5 distrito kan Camarines Sur sa nakaaging 3 taon. Pero pakatapos po kang sa kong termino ngunya na taon, ako po maritiro na sa serbisyo publiko. Pero bako lang po ako ang maritiro, kay bako po ang mahal kong esposo, si Congressman Sal Fortuno, na maritiro naman matapos ang halos 40 taon sa serbisyo publiko. Kaya anak si Isay ang mapadagos kang serbisyong Fortuno. Serbisyong namatean kang kagulping mga tao. Siyempre, sinagmana sa nguya. Nagmana sa ama. Nagmana sa ina. Si Sal Fortuno Jr. Ma, ang serbisyong Tatak Fortuno, ipapadagos ko. That's our junior. Sal Fortuno Jr. Maservisyo. Para Vice Gobernador, iboto si Sal Fortuno Jr. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Pinunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Pinunoy ibas ko, silang na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinonoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, at sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Osi, Gesi Mix. Sa kongreso siya na nga. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Osi, Gesi Mix. Mix Villafuerte. Sa kongreso siya na nga. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatrabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang
CWC, Kamsurat, Karamoan. Pasikatin ang ringkona, day kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng ringkonada. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Aakayin kayo ni Mig sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mig sa Kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng ringkonada. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga ay pwede. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Osi que si Mig, Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Bueno mga tugang, balik kita sa programa. Gusto kong paalayogan tulos congratulations in advance. And more power. God bless you more. Sal Fortuno Jr., ang masunod na Vice Governor kan probinsya po ng Camarines Sur. Ninulit na magayon na marahin na barita ini. Good news! Iglesia ni Cristo nagpasabot na po suporta sa kandidatura ni next Vice Governor Sal Fortuno Jr. for Vice Governor kan probinsya po ng Camarines Sur. Kaya ang pamilya Fortuno, asin man ang sa to yung masunod na Vice Governor Sal Fortuno Jr., ang sabi niya, maraming salamat po sa inyong suporta mga kapatid sa Iglesia ni Cristo. Yan. Talagang pag ang Iglesia ni Cristo po magsuporta ng kandidato, saro yan sa pigihiling na garo sinyalis na magana ang kandidato pag sinuportara na po kan Iglesia ni Cristo. Yan, okay. Salamat pong maray. Ang iba pang mga susuportaran ninda pong mga aspirante, kandidato sa Camarines Sur, iluluwas na po sa toya pong programa. Ang mga kapatid na po sa Iglesia ni Cristo, ang sinusuportaran kayo ng mga kandidato, itong mga tultol, may mga maray na ginibuhan, may mga magagayo na plano, programa, asin plataforma de gobyerno, accomplishment, lalo na ang mga karakter kan mga kandidato, laro yan sa pigihiling nila. Kaya pag nagsuporta po ang Iglesia ni Cristo, mga kapatiran, nako, sinyalis siya na magana ang mga kandidatong sa indang sinusuportaran. Matuod yan. Mga tugang, magalikay mangyari kita sa COVID,
maanabagang ngunyan relikay-likay sa iling ta. Dawa na kapismas, pero durukutan manggiraray. Taraid-taid, maana itong 1 meter physical distance kan mga tao. Naitalang pagkasawi sa COVID-19 sa Bicol nitong nakalipas na linggo, pumalo sa 77. Mga bagong kaso umakyat din sa 22. Magligay kita, diba, after election, lockdown na naman kita. Problema na naman yan. Patuloy daw po sa pagtaas ang mga naitatalang mga kaso ng COVID-19 sa Bicol Region nitong mga nakalipas na linggo. Base kasi sa weekly COVID-19 update na inilabas ng Department of Health, Bicol, mula April 24 hanggang 30, 2022, nagtala ang region ng 22 na mga bagong kaso ng sakit kung saan may 13 ang naitala sa Kamsur, 3 sa Naga City, may 2 ang Sorsogon, habang may tig-iisang mga bagong kaso ang Albay, Camarines Norte, at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Bunsod nito, umakyat na sa 59,091 ang cumulative cases ng COVID-19 sa Bicol simula noong 2022. Umabot naman sa 77 na mga naiulat na pagkasawi kung saan may 41 ang Camarines Sur, 30 sa Masbate, 4 sa lungsod ng Legazpi, at may tig-iisang pagkasawi na naitala sa mga probinsya ng Sorsogon at Camarines Norte. Paliwanag ng ahensya, ang mataas na death count ay resulta umano ng late reporting ng mga syudad at probinsya. Dahilan para maipon ang mga unverified deaths at naberipika lamang sa isinagawang data reconciliation sa pagitan ng mga probinsya at ng regional office. Sa ngayon na pumapalo na sa 2,497 ang kabuuang bilang ng COVID-19 fatalities sa Bicol. Samantala, mayroon 14 na mga bagong nakarecover, kung saan ang 5 rito ay naitala sa Catanduanes, 3 sa Albay at may tig-2 ang Camarines Sur, Sorsogon at Naga City. Daan para tumaas din sa 56,063 ang total COVID-19 recoveries sa Kabikulan. Pag-aarog na kayan, likay-likay kita mga tugang manggiraray, ano po? Masakit na po, magka-COVID, mahal ang bayad kayo ni sa hospital. Tapos, nakakagadan pang virus. Sa mga Facebook Live me, good morning na lang po, Sendo. Hi, hello, ako po si Monica Piriki Canli Masol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Salamat kay Hermanang Monica Piriki of Limasol sa Pros, always watching. Hoy, mga PPCRB volunteers, mga preparado na po sa entirong Kabikulan man, ano? Para sa paabuto na eleksyon. And Paris Pastoral Council for Responsible Voting. Ang PPRCB po kaya mga non-partisan organization bagan na apudsenda. Mga volunteers para lang po makatabang sa maabot na national and local election. Mga jóvenes, rayaon po dyan, maski mga kamagurangan.
May mga orientation man po kaya sindang ginigibo bago isarabak sa manibabang obligasyon, trabaho, nasa inda pong gagampanan sa maabot na May 9 eleksyon. Ang PPCRB, ang non-government and non-partisan organization po ini, na pinapanginutan po yung kansimbahan Katoliko, na nakikisumaro sa katuyuhan na magkaigwa po kita nin peaceful, orderly, ligtas, asinpatas na eleksyon. Tama lang po yan, marenang ang eleksyon ta magisa ng tranquilo, matunino. Mayo magkurulugan, okay lang ang irisyuan. Pero itong isyong sa matuod sa naman, ba kung ang ibang announcer sa kaputikan man ang pigpaparapalawas na mga isyo, lalo na sa kapwa broadcaster, ano ha? Lalo na ning Matsubibong ini, na pati da ngaran ko, pigasuro sabit pa dyan sa kambugan niya, kabulastugan niyang programang fake news. Sige pati ning pangangat ning borontulan sa kapwa broadcaster. Kita, nalagod na taga-iriga, taga-ringkunada, ang gustong angato na magborontulan. Pero kita na ang gustong padulagon sa tuyang tinutungtungan. Ana masimot nga ka na ko adya. Punyitero nga na ko adya. Sa dawa si Sena sa nagustong angato na magborontulan, nakapwa broadcaster niya. Ako tabako akong parewal, dahil ko mapatol sa imo. Ako religyoso ako, sa kamakadiyos ako, sa katultul ako. Bakong arog mo kung ika pastidyo ka, kung ika barumbado ka, kung ika may sa maton ka. No, sa iba ka na lang na broadcaster makibuntulan. Ako bako kung paraiwan, bako kung... Pero kung talagang gustong-gusto mong probaran, di mamang problema. Diyan sa plaza ta, dakol mameron. Pwede ta kang pagbigyan dyan kung inaangat mo kung magbuntulan kita dyan sa plaza, pagbigyan ta ka nun. Ako dawa maedad na sa emo, okay pa ako. Alaba man ang braso ko, baka makatapatama man ko sa emo, ano. Okay lang yan. No problem yan. Takita mga lalaki. Ang mga bagay na yun, mga aki ipagkita, gibugibutan ng makipagpara burubuntulan, ano. Pero kung gusto mo talagang iwal, saka away na maganda, pagbibigyan kita, kung ako inaangat mong suntukan, sa ako taga-digdi, dahil lamang ko sa emo tabi, dyan bubibo maatras. Kung suntukan sa naman, taday mo kung mapapahali digdi sa Iriga, kung ikadayo sa naman digdi, baka ikan magkadudulag sa Iriga City. Amo? Ayos-ayoson man pagkabuhay mo na yun na magparapang angat ng buntulan sa kapwa broadcaster, lalo na kaming mga taga-digdi sa Ringkunada, Iriga, na pigpaparaangat mong magburuntulan ko, no? Sa may naka-istorya sa ko. Pagbibigyan ta ka kung gusto mo talaga magbuntulan kita. Ang hambog mo pati, ang sarodang broadcaster na may barabas, may buguti. Gagarabuto niya na tayo, susok-sok da, sa nguso, saka sa lalamunan kan sarong broadcast. Nailing mo ng isog mo yan. Nakakatakot ka, noy. Lamong isog, doy. Ang sobra mong isog, doy, patunayan mo tabi, doy. Tatibaan ang kalamias ni Pading dun, dahil mo pananamitan. Uy, ang sing-sing pati ni Pading dun, kadakula. Baka tamaan ka kayo sa mata, bulding ka. Kaya mas maraming magtaga, buot lang no'y tabi. Ano? Dahil pagparaangatan mga taga-ringkunadang pure na nag-star digdiyo, pagparaangaton mong iwal, suntukan, tadayan maatras sa emo, kung yan man sana ang inahagad mo. Kung kaya mo ang mga bilyaperting pagparamudahon, pagparalastaran sa programa mo, tapos ang ibang mga broadcaster pagpaparalastaran mo, na sobra bagang yabang mo, sobrang isog mo pati, doy, ay natatakot ako sa imo, doy. Amo, mato dyan.
Nagtitirindog pati ang baraybo ko sa katakutan sa kaisugan mo. Ako man lugod, takot ako, maanggot ako. Dahil ako takot sa kan-isog kaniban, natatakot lugod ako pag ako maanggot. Takot ako sa isog ko lugod, ay pangyayari buhay tayo. Diyos ko, patawaron man lugod ini yung Jumbo Bibong ini sa kaputikan sa programa niya. Sa kahawsyawan, sa kahambugan. Ama kon mong si Sal Fortuno Jr. dang, suportadong presidente, si Bongbong Marcos. Alam, kaputikan niyang kaini. Na ang pamilya Fortuno, ang suportadong presidente, BP Leni Robredo, iyo, itatak mo yun sa iyo, papapos mong masimot ka. Oy, mga tugang, mahigit 3K. 3,000 PNP personnel sa Bicol. Lumahok sa 3 araw na local absentee voting ngayong halalan. Umabot daw sa mahigit 3,000 personahe ng PNP Bicol ang lumahok sa isinagawang 3 araw na local absentee voting sa iba-ibang panig ng region para sa national and local election. Ayon sa Police Regional Office 5, nasa 1,409 na mga kapulisan ang bumoto mula sa Regional Headquarters Unit, 81 sa Albay PPO, 79 ang mula sa Camarines Sur PPO, nasa 100 police naman ang bumoto mula sa Camarines Norte PPO, 295 sa Sorsogon PPO, may 231 ang Masbate PPO, 130 sa Naga City Police Office, habang nasa 416 police naman po ang nag-aabil ng local absentee voting sa Regional Mobile Force Battalion. Inalagay ng PRO5 ang mga polling areas sa regional headquarters, ang mga police provincial office at mga city police office, kung saan manumanong isinulat ng mga botante ang mga pangalan ng kanilang mga ibinotong mga kandidato para sa national position sa patnubay ng COMELEC. Samantalang mahigpit namang ipinasunod ang minimum public health standards sa mga polling areas bilang bahagi pa rin ng pag-iingat kontra COVID-19. Ang implementasyon ng local absentee voting ay isang pribiliyo na ibinibigay sa mga botanteng kabilang sa mga empleyado ng gobyerno, miyembro ng sandatahang lakas gaya ng AAP at PNP, at maging ang mga kagawad ng media na gagampanan ang kanilang tungkulin sa araw ng halalan. Mga tugang, ang DSD Bicol nagbabala sa publiko kaugnay sa kumakalat na peking Facebook page na nag-aalok ng ayuda para sa mga botanting online. Binalaan ng Department of Social Welfare and Development, DSWD Bicol, ang Bicolano kaugnay sa patuloy na paglipana ng mga peking account sa Facebook na ginagamit ang pangalan ng ahensya at nag-aalok ng asistensya at ayuda. Base sa abiso ng ahensya, mayroon umano silang na-monitor na isang Facebook page na may pangalang DSWD 10K Ayuda Online Registration 2022 na lantarang ng akit ng mga netizens. Partikular sa mga botante, alok ang 10,000 pisong ayuda. Pang-akit ng nasabing Facebook page, ang caption nito na 10,000 piso na ayuda para sa kada individual at kailangan lamang umanong magpalista masama sa master list. Pagbibigay din ng DSWD, ito ay hindi lehitimong account ng ahensya at maliwanag na isa lamang uri ng scam or panloloko. Nanawagan ang ahensya sa mga Bicolano na iwasan ang mga kahalintulad na Facebook pages. Huwag tangkilikin at makipagtransaksyon. Sa halip, ay tulungan silang i-report ito upang maaksyonan. Mahigpit pang babala sa mga netizens at Facebook users. Huwag magbibigay ng kanilang mga personal na impormasyon at bank details.
sa mga scammers na ito. Sa huli, nag-abiso ang DSWD sa mga nabiktima na makipag-ugnayan sa kanilang tanggapan at nananawagan sa iba pang mga netizens na tiyaking lehitimong Facebook account ng mga ahensya ng gobyerno na pinagkukunan ng impormasyon upang hindi mabiktima ng misinformation at scam. Oy, ang Bicol region po, ang opisina kan DOH, liwat po na nangangapudan man ang Department of Health o DOH Bicol sa mga Bicolano nin aksyon asin pakikisumaro tanganing mapugulan ang liwat na paglakop kan nakakagadan na hilang siring kan malaria. Opo, ang malaria po or dinggi haros dahil rarayo. Kaya maglinig luwas laog kan mga harong si mga nakatiyaya para laubo na. Lalo na itong mga tiyayang stagnant water na tarambo na yan. Mga gulong latang iniistara na ng haloy ng panahon na may tubig, pigi-istara na po yan ng namok na agkokidingge. Kaya dapat linig kita luwas laog loon kung pwede pagkahapon. Ta paliwanag ka na siya, ang malaria, anhilang na darakan na parasite na or parasite na ipinapasa ka na mga Apis mosquito sa tao. Asin kadaklan ng yayari ang transmission kani pag nagkakaingin sa mga kaumahan, sige man yung durulag kaya pasiring sa mga harong na lugod. Base sa record kan DOH, igwa ng 60 mga lugar sa bilog na nasyon, ana ideklara ng malaria-free kasabayan mga probinsya kan Catanduanes, Masbate, Albay, Sorsogon, asin Camarines Sur. Salamat ta malaria-free na kita. Mantang nadeterminaran na ang Palawan asin Sultan Kudarat bilang mga endemic area sa nasyon na igwa pa man giraray huma nin malaria. Kan taon 2020, nakapagrehistro man nin na maabot sa 5,944 na mga kaso kan helang. Sa mga banwaan kan Rizal, Batarasa, asin Palawan, mantang 142 na kaso man ang nairehistro sa Sultan Kudarat. Kadaklan sa pirming sintomas kan na malaria ang kalintura, pagtakig, kulog payo, asin tulak, kulog kan lalamunan, kalamnan, asin pagkapagal, pagkulog nin daghan, asin pagpara suka. Kadaklan subot ang nagpapahiling ang mga nabanggit na sintomas, sundo 15 dias matapos makagat nin namok. Abiso kan eksperto tanganing makaibitar sa malaria, ugalion ang pagsusulot nin haralabang bado, asin paggamit nin insect repellent kunigwang kaso sa lugar. Gumamit nin mga insecticide treated nets o bukubong asin mantiniron ang kalinigan sa harong asin kapalibutan. Tema kan ipigabubusol na uplan iwas malaria kan DOH, ngunyan na taon ang malaria-free Philippines. Innovate or to eliminate. Dapat dahil kita magpabaya. Aliwalas perdi. O sa mga nagkakarigo sa mga resort, sa mga nagpapasyal sa mga kadagatan, likay po kita sa mga dikya. May mga aking pag nadikya na o najilipis na sa kadagatan. Oy, may nagadan duman nga ni sa kadagatan kan San Pascual, Masbate, agkuki nagadan na City Anyos, nadikya o na dukutan kan na inapod na anong apod nga ni kayan? Jellyfish. Yan.
Luigi, handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. Mga kahimanwakan kamsur, si Luigi, handa nang magserbi. Nalibot niya gabos na barangay, si Luigi, handa nang magserbi. Kaya maasenso na sa tuyang buhay, si Luigi, handa nang magserbi. Hey! Si Luigi, handa nang magserbi. Luigi Reyes Villafuerte, ang bagong LRV. This political ads paid for and by Friends of Luigi Villafuerte, National Highway, Cadlan, Pili, Camarines Sur. Big servicio, Rinconada. Big servicio, Rinconada. Big servicio, Rinconada. Big servicio, Rinconada. Mayong iba sabi ko nada, makakaarong pa sa iya. Robado ng serbisyo, kaya kita na maasenso. Big servicio, Rinconada. Big servicio, Rinconada. Mig Serbisyo sa Rinconada, Congressman Migs Villafuerte. This political ad is paid for and by Friends of Migs Villafuerte, San Isidro, Iriga City, Camarines Sur. Beno mga tukang, balik kita sa programa. Madali unsa na po ang oras. May nag-apot kayo sa ko sa text. Okay. Tama ka po ngayon, sir, na pag sinuportaran kan Iglesia ni Cristo, kang mga kapatiran, ang sistema na kandidato, sinyalis na magana yan. O, yung mananggad pala. Sal Fortuno Jr., ang suportado po kan Iglesia ni Cristo, kan sa to'y mga kapatiran, sa kargong Vice Governor kan probinsya po ng Camarines Sur. Pero sa Elingkuman, makusog ang pagtubod ta na sa kargong gubernatorial aspirant sa probinsya, inihiling ko lang sa pagmati ko, aram ko na, hubin ang susuportara na sa kargong governor kan sa tuyang mga kapatiran sa probinsya po ng Camarines Sur. Siyempre, mayong iba. Nandito na siya with the stars tonight. You better watch him shine, cause we bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafuerte. Una din may mga sakit at puso. Nandito na siya with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafuerte. Una din may mga sakit at puso. Luigi Villafuerte po for governor kan probinsya nin Camarines Sur. Bueno, noy naka-live kita pala sa Facebook. Ilang ko daw kung dahil ko nalingaw kaya ako pala ay baka may mga dapat batiyon dahil ko naman lugod ka barati patapos na lamang ang sa kuyang programa. Ano? Anyway, sa masunod na sana. Maagang naglatag po ang PNP ng seguridad ng May eleksyon. Kaya malaki ang paniwala ni ex-PNP Chief Guillermo Illasar na ini pala si Illasar nagkandidat ag-aspire pala nining for senator. Malat paboritong maray na kampanya ni Boss Marlo Seguera. Ay, good morning kay Boss Marlo Seguera. Ang mga amigo palayagan tama ni mga good morning, Ang masunod na councilor kan bato, si Pongpong Ramos, good morning. Ki Pangkor, good morning. Ki Boss Judy Agnas, good morning. Ki Bong Maniskan, good morning. Ki Mr. Johnny Cuadro, good morning sa indo, mga nakawatsing mo niyan, Saka sa pamilya ni Jojo, Chana, good morning. Yan. Nagpista pa lang, dahil lamang nag-imbitar. Sabagay, dahil man akong gaya magpaparapagipamista ng unyan,
Inot na inot sa handaan sa piyesta, puro karne ang kadaklan. Ay, ebo na kung gaya magparakaon sa karne. Maray na sa kuya, pirmin sa ng gulay-gulay. Yan. Sabi po ni Eliazar na sa iya pong pagtubod, magiging orderly and peaceful ang paaboton tang national and local election. Ma-extend man po o dae ang termino ni PNP Chief General Leonardo Carlos na ma-retiro sa Mayo 8, panatag ang buot ni Eliazar na sa iyang nakayang-kaya kan kapulisan, nagampanan ang sa inda pong trabaho come election day. Taros nakaralatag na ang mga programa kan PNP kung paano po magiging peaceful. Taminsan lugod ang mga kandidato katarangkilo ang buhay. Ini man lugod ibang mga leader, mga supporters, iyo nag-iiriwal. Iyo ang iiriwal, iyo ang garo na Jesus Maria Joseph. Maski sa mag-aragom, nagsusurwayan sa magkanya-kanyang pagtubod kung sisengeng ibubutong kandidato poon sa pagka-presidente. May nagsurwayan na. May magparading nag-iiriwal na. May mag-agom nag-iiriwal na. Magpirinsa nag-iiriwal. Magbarkada. Magpadi nagsorolita na ng kandila. Magmaradi dahil sa kanya-kanyang sinusuportar na kandidato. Kaya niya ako ining eleksyon minsan nakakaraot man sa mga relasyon kan pamilya, barkada, asin man mga madi-padi. Sa bagay, dahil taman po yan makontrol. Pero para sa kuya, ano daw, mapagana taman daw sa tuyang mga piga, bista duman daw kita kaya na talagang sindan sinuportaran ta. Baka dahil man, pero nadadanyaran po ang iribanan kan pamilya. Dahil lang po kan mga paaboto na eleksyon sa nasyon kan Pilipinas. Dahil sa kanya-kanyang pagtubod, asin kanya-kanyang pinagsusuportaran. Anyway, makita may ginibo, tayan ang nangyayaring katotohanan. Bueno, yun na po si Joey. Salamat kan sa inyo pagantabay. Sa lawas, Philip Barasin alias Pogi, DJ Pogi ang sa itong nakaibanan. Sa transmitter site, Engineer Abby Lindon Toralio, si Ringman si Jimmy Guanzon, digdi si Engineer Joanner Divilla alias Pogi. Dua pa lang kamong alias Pogi digdi saka si Philip. Ito, Pogi Senior, ikaman Pogi Junior. Si Aldrin Orlanda, sa information, si Ma'am Kayla Ligasyon sa opisina. Salamat, standby po kita sa masunod na programa. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan